Di tazwara, tanemmirt i leɛraḍa. Leɛraḍa, ad wen-d-fkeɣ sin imeslayen kan ɣef Yennayer. Di tazwara, yal taɣerma di ddunit tesɛa leḥsab. Les Mayas deg l'Amérique latine, neɣ di l'Asie, les Chinois, les Japonais, inselmen, les chrétiens, Imaziɣen daɣen sɛan leḥsab-nsen. Leḥsab n Imaziɣen yella si leqdim n zzman, acku Imaziɣen mačči n wass-a. Gar latar imenza i d-ǧǧan Imaziɣen, nezmer ad t-naf da deg Uqbu, deg lɣar n Geldaman, nezmer ad d-nini awal-a Geldaman, agellid n waman, yeɛni Ṛebbi n waman. Di lweqt-nni, ulac ddyanat i iɛebbden yiwen Ṛebbi kan, yeɛni, il n'y avait pas de religion monothéiste, c'est-à-dire, llan aṭas iṛebbiyen. Ṛebbi n lehwa, Ṛebbi n yiṭij, Ṛebbi n tayri, yella toujours. Sin akina, Imaziɣen neɣ Leqbayel i yuɣalen ɣer zdat d Leqbayel, ḥesben ɣer tfellaḥt. S tfellaḥt i d-jemɛen lɣella, s tfellaḥt i kerzen, s tfellaḥt i tbedd tudert-nsen. Ihi, s yis i xedmen leḥsab. Aniwi d lweqt gar kerzen, aniwi d lweqt gar megren, lweqt gar srewten, kul lweqt xedmen-as leḥsab. Leḥsab anida yesɛa une exactitude extraordinaire. Akkenni, les Mayas de l'Amérique latine ḥesben l'astronomie s l'exactitude, amek i ḥesben anda llan yitran, anida llant les galaxies. Imaziɣen, par exemple, ma nezmer ad d-nini aḥeggan neɣ aḥeyyan, akken i s-qqaren wid nniḍen, gar-ak ad ikcem uḥeggan, ad d-tewwet lehwa, ad d-yismiḍ lḥal. Et pourtant, muqbel aḥeggan, yettili leḥmu. Gar, avant ad d-yas wakkenni. S ttejriba, imi jerrben, amek i ḥesben, le calendrier-nsen agraire ilha s waṭas. Sin akina, gar les calendriers i yellan di ddunit ttwassnen, le calendrier julien i yexdem uṭalyani Jules César, yettwaxedmen 45 iseggasen send talalit n Sidna Ɛisa. D acu, ɣer zdat, il a été rectifié par le calendrier grégorien i texdem l'Église. Tella une différence gar leḥsab, qqaren-d 8 yyam. D acu, imi iɛedda umezruy, llan widak i ibeddlen leḥsab, yuɣal alimi d 12 n wussan, llan widak i d-iqqaren 14 n wussan. La fin des années 60, ar Imaziɣen, tekker-d l'Académie berbère. Tenna-yas acuɣer imdanen akk di ddunit deg umaḍal sɛan leḥsab. Acuɣer nekni daɣen ur nesɛi ara un calendrier? Ils ont décidé de créer un calendrier n leḥsab. Nnan-as ilaq-aɣ ad nṭil une référence dans l'histoire, un événement important, ad neḥseb s-yes, à partir n yes. Akkenni inselmen ḥesben s lhijra n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akkenni les chrétiens ḥesben s tlalit n Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam. L'Académie berbère, elle a décidé de prendre une date de référence. Textar asgi agellid Cacnaq yesseɣḍel tagelda n Iferɛunen tis 21, yesbedd tagelda tis 22. D acu, yella wayen i d-yeḍran meqbel, asmi Cacnaq yesseɣḍel tagelda n Iferɛunen. D acu, l'Académie berbère, elle a choisi, c'est un choix. C'est un choix i d-yeqqimen armi d ass-a. Nniɣ-awen-d, Imaziɣen ḥesben si zik. D acu, le calendrier i texdem l'Académie berbère, elle a choisi i wakken ad yili d ass n Cacnaq, n rrbeḥ n Cacnaq. Imusnawen n umezruy mxalafen. Llan widak i d-iqqaren belli Cacnaq iruḥ si Tefriqt Umalu, l'Afrique de l'Ouest, i nella nekkni tura. Llan widak i d-iqqaren xaṭi. Qqaren-d belli Cacnaq yella d afesyan di tsulta neɣ di lɛesker n Iferɛunen, il a fait un coup d'État. Ncallah xaṭi, j'espère il a pas fait ça. Mais bon, il y a des historiens i d-iqqaren belli Cacnaq il a fait un coup d'État pour accéder au trône. Cacnaq mačči d aferɛun amenzu amaziɣ i yellan di Maṣer. Il y avait son oncle. Cacnaq, imi yesbedd tagelda, llan les historiens i d-iqqaren belli le trône n Imaziɣen iqqim sin leqrun. Imaziɣen di Maṣer llan uqbel Cacnaq. D'ailleurs, llan widak i d-iqqaren belli aṭas wawalen ama i yettwaketben di les hiéroglyphes, i s-iketben les pharaons, llan deg-sen tmaziɣt, llan daɣen yismawen, llan widak i d-iqqaren belli même awal n Maṣer s taɛrabt, asmi ara d-tiniḍ Miṣr neɣ Amṣar, baladun, neɣ lbilad, ça veut dire tamurt, s tutlayt n taɛrabt. D acu llan widak i d-iqqaren belli awal n Maṣer ikka-d deg awal n tmaziɣt mi qqaren Miẓra, ça veut dire il y avait les pyramides, aẓru, c'est-à-dire c'est un grand rocher. Alors Imaziɣen semman-as Miẓra. Miẓra yuɣal Misra. Bon, c'est à vérifier, yezmer iṣeḥḥa, yezmer ur iṣeḥḥa ara. D acu di tektabin yura waya? Llan widak i d-iqqaren gar wawalen nniḍen, asmi ara d-nini f wacu i tbedd tɣerma n Iferɛunen. Tbedd f le fleuve du Nil. Nnil neɣ Nehṛ Nnil, llan widak i d-iqqaren ikka-d deg tmaziɣt. Il, yeɛni lebḥer. D'ailleurs, nekkni nessexdam-it, nesseqdac-it, wawal-a, ad k-tini temɣart, wellah ar d azegzaw am Nnil. Aṭas wawalen nenwa belli ur ten-nesseqdac ara, netta ladɣa nesseqdac-iten, mebɣir ma nfaq-d. Deg umedya, yiwen ubrid nniɣ-asen akka i yimeddukal, nniɣ-as amek i neqqar avant, neɣ yeɛni qabel s tmaziɣt. Nnan-d qbel, nnan-d neɣ ur t-nesɛi ara. Nniɣ-as non. Nniɣ-as nesɛa-t s tmaziɣt, nesseqdac-it yal ass, d acu ur nerra ara ddehn-nneɣ. Am ara d-nini send iḍelli, avant-hier, nessexdam-it sans se rendre compte. Send iḍelli, seld azekka. Axaṭer, neɣ acku, aṭas n wawalen n tmaziɣt, nezmer ad ten-id-naf kan deg inzan, ad ten-id-naf deg tmucuha. Ad wen-d-fkeɣ amedya nniḍen, deg tmacahut Tafunast Igujilen. Yella yisem n yiwen uɣersiw, le nom d'un animal. Cfiɣ nekki, mi lliɣ d abesṭuḥ, mazal-iyi d abesṭuḥ cwiya. Ḥekkun-aɣ-d timucuha, qqaren-d taqcict asmi i tt-ḍeggren ɣer lbir, gma-s, il a été métamorphosé, yuɣal d aqelwac. Netta dɣa mačči d aqelwac, mi ara yi-d-ḥkun tamacahut, ad k-d-inin d aqelwac. Umbeɛd, asmi ara k-d-awin acewwiq i yellan zdaxel n tmacahut, ad tfiqeḍ d acu-t uɣersiw-nni. Qqaren, ssemsaden tiferyin, neɣ tiferyin, ɣer Ɛmer Azarez meskin. Yella wanda qqaren Azarez, yella wa qqaren Azerzer. C'est quoi ? C'est le cerf de Barbarie, الأيل البربري. I nesɛa zik dagini deg udrar Ukeffadu, qui a disparu. D acu tura, depuis 2005, service des forêts l'ont réintroduit. Tura, je pense qu'il y a une vingtaine, les cerfs de Barbarie, i yellan da deg udrar Ukeffadu. Bac kan ur ṭwileɣ ara fell-awen, wagi d awal f umezruy, d acu i d Yennayer. Yennayer daɣenni, xeddmen-t deg yexxamen, anida xeddmen tagella, anida xeddmen seksu, anida xeddmen, zellun ayaziḍ neɣ tayaziḍt i wakken ad xedmen d asfel, ad xedmen i wakken ad iqwem useggas, i wakken ad tqwem tfellaḥt, i wakken daɣenni ad ftin yergazen. Akka, i Leqbayel sfilliten i lxir. Zik-nni Yennayer yettwaxdam deg yexxamen, ass-a yeffeɣ-d ar ubrid, yeffeɣ-d ar berra, akka am wass-a. Yennayer a pu atteindre le domaine public, yeffeɣ-d ar berra, d ayen ilhan i wakken imdanen ad t-id-smektin deg berra. D acu kan, bɣiɣ ad d-rnuɣ sin n yimeslayen i wakken Yennayer-a d tagnit i wakken ad d-nemmekti d acu-yaɣ, anida i netteddu, d acu i nebɣa ad nexdem. Amdan, je vais essayer d'intervenir un petit peu en tant que psychologue clinicien, amdan yesɛa l'identité. L'identité mačči kan d tutlayt. L'identité daɣenni d ayen i ijemɛen imdanen deg leqrun n leqrun, d ayen i qqaren deg la psychanalyse L'inconscient collectif. L'inconscient, akken amdan yesɛa l'inconscient, akken i t-id-isbedd le grand psychanalyste Sigmund Freud, imdanen daɣen yesɛan l'inconscient collectif qui se transmet d'une génération à une autre. I d l'inconscient-agi i d-isbegganen d acu-t umdan, amek ttilin yiḥulfuyen-ines, d acu i yezmer ad yesɛu comme approche par rapport ar ddunit. Bon, je sais que c'est un peu technique, c'est un peu scientifique, yuɛer i wakken ad t-id-nini deg kra n yimeslayen, mais bac kan ad d-iniɣ belli amdan ilaq-as ad yesɛu l'identité. L'identité mačči kan d ameslay, mačči kan d awal. D'ailleurs, nekkni neqqar taqbaylit mačči kan d awal. Mi ara yexdem yiwen lḥaǧa n lɛali-tt, neqqar-as yexdem taqbaylit. D acu? Llan yimdanen ttmeslayen s teqbaylit, llan wiyaḍ ttmeslayen taqbaylit. Acku taqbaylit d ayen ilhan, taqbaylit d leqder, taqbaylit d nnif, taqbaylit d lḥerma, taqbaylit c'est la solidarité, amek ara mɛawanen yimdanen, amek ara mḥubben yimdanen neɣ iqbayliyen. D acu kan, ɣas akken ass-a ttwaliɣ yebda yettruḥ aṭas les valeurs ttruḥunt-aɣ, ilaq-aɣ ad tent-id-nerr, ilaq ad d-nemmekti d acu-yaɣ, i wakken ad nṭil ar zdat, ad nṭil ɣer yimal. Ass-a, ad neḥfeḍ tutlayin nniḍen, ad neḥfeḍ tagnizit, ad neḥfeḍ ljapunit, ad neḥfeḍ taɛrabt. D'ailleurs, je vais ouvrir une parenthèse par rapport à taɛrabt. Taɛrabt d tutlayt yelhan aṭas. Ur ilaq ara ad nesseɣḍel iman-nneɣ. D tidet, taɛrabt tella d takna n tmaziɣt di tmurt n Lezzayer. D acu taɛrabt s wazal-ines? Ɛeddan 14 lqerun aya ar deffir, deg Mekka, muqbel ma ad d-yas lislam, xeddmen les poésiades deg uxxam n Ṛebbi, xaṭer axxam n Ṛebbi yella deg wasmi yella Sidna Ibrahim. Chaque aseggas ad d-xtiren isefra i d-yufraren akkit, ad ten-arun s ddheb. C'est quand même lḥaǧa anida fkan azal i tsekla, anida acḥal imyura neɣ imusnawen i d-ifkan i txelqit s taɛrabt. Alors, ɣas akken nniɣ-awen taɛrabt tella d takna, ur ilaq ara ad tt-nekreh taɛrabt daɣen, nuḥwaǧ-itt. D acu, uqbel taɛrabt, tezwar tmaziɣt, axaṭer nekkni d Imaziɣen. Ilaq ad nẓer d acu-tt l'identité-nneɣ. I wakken ad neldi iman-nneɣ ar txelqit, l'universalité, ilaq-aɣ d'abord ad nili d acu-yaɣ. Akken qqaren, ass-a n wussan, nebɣa ad nuɣal d Iṛumyen, ur nuɣal d Iṛumyen, ur neqqim d Iqbayliyen. Awal-agi-nni aṛumi, ça ne veut pas dire uniquement le français. Aṛumi, yeɛni win akk ur nelli ara d amaziɣ, akken qqaren s taɛrabt, llan Lɛarab, llan Lɛaǧam. Win akk ur nelli ara d aɛrab, yettwasemma d Laɛǧami. Nekkni daɣ s Imaziɣen, kif kif. Win ur nelli ara d aqbayli, yettwasemma d aṛumi. Ɣas akkenni tcudd-d ar Iṛumyen n Ṭṭelyan, les Romains, d acu, awal-agi yuɣal yettwasseqdac i widak akk ur nelli ara d Imaziɣen. Ihi ass-a, ilaq ad d-nemmekti d acu-yaɣ. Nesɛa tutlayt, nesɛa amezruy. Nekkni s Imaziɣen, mačči n wass-a. Gar l'un des premiers romans yettwaketben dans l'histoire, d amaziɣ i t-iketben, Abulis de Madaure, un roman neɣ ungal imi isemma L'Âne d'or, aɣyul n ddheb, ḥacakum, ma yella ɣas ad d-nini awal-a, neɣ La Métamorphose. D acu kan, taktabt-a neɣ adlis-a iqerreb akter à la mythologie que à le roman. D acu, llan widak i t-iklasin comme le premier roman i d-yettwaketben deg l'histoire de l'humanité. Ɛeddan 10 leqrun ar deffir, asmi Bgayet tella d tasdawit, tella tasdawit deg Bgayet, ttruḥun-d di tmura akk n ddunit ɣaren deg Bgayet. Anida c'était une ville de lumière. Ass-a d acu-yaɣ ass-a? Ilaq ad nṭil. Nekki suffɣeɣ, xedmeɣ, sɛiɣ tizrigin n yidlisen, depuis 2005, ruḥeɣ un peu partout di tmurt n Lezzayer, yettɣiḍ-iyi lḥal asmi ara afeɣ belli Bgayet, c'est l'une des villes, l'une des wilayas au niveau national, anida ɣaren mačči aṭas. Ça fait mal au cœur. Yeshel ad d-nini nekkni d Imaziɣen, nekkni d arraw n Dda Lmulud Mɛemmri, nekkni d arraw n Bgayet, d arraw n tmurt n Leqbayel. Mais d acu-yaɣ? Est-ce que ad nesteqsi iman-nneɣ ma nɣar ass-a? Ad nesteqsi iman-nneɣ ma yella nettaẓ ɣer zdat? Ihi, je vais me redire encore une fois, ilaq ad nẓer d acu-yaɣ. On va faire une autocritique gar wayen iqumen d wayen yettwaɣen ass-a, i wakken ad nṭil ɣer zdat. Axaṭer yella wanda neɣleḍ, il faut qu'on se corrige. Le grand philosophe Goethe iqqar-d: celui qui n'a pas compris les erreurs du passé est condamné de les revivre. Ihi, anda neɣleḍ, ilaq ad nkuriji iman-nneɣ i wakken-nni ad nqerreb ar zdat. Tamaziɣt ass-a n wussan tuɣal d tutlayt tunṣibt, tella d taɣelnawt, tuɣal d tunṣibt. D tidet, yella wayen i ixuṣṣen deg leqwanen-ines, d acu? C'est un acquis. C'est bien. Lḥaǧa lɛali, d acu ur nettraǧu ara kan deg ddula i wakken ad d-tefk iṣurdiyen i tmaziɣt, i wakken ad tɛawen tamaziɣt, ilaq ad nesteqsi iman-nneɣ d acu i d-nefka nekni i tmaziɣt. Est-ce que nessen nekni ad naru tamaziɣt? Ma yella nefka-d iṣurdiyen i tmaziɣt, acḥal n tilivizyuwat i nesɛa n tmaziɣt? Acḥal n iǧernanen i nesɛa n tmaziɣt? Ad nissin amek ara s-nefk azal i yidles-nneɣ. Yal ma d-tas la date de l'anniversaire n lmut n Meɛtub Lwennas, ad t-iṛḥem Ṛebbi, xeddmen des activités, lḥaǧa lɛali. D acu nniɣ-t-id yakan, seg wasmi imenza i yemmut, nniɣ-t-id i la Fondation Meɛtub, nniɣ-asen tajmilt tameqqrant i nezmer ad s-nerr i Meɛtub, ilaq ad nessken ayen yexdem. Nekki, personnellement, en toute modestie, ssneɣ l'œuvre n Meɛtub. D acu ilaq ad tt-nessken i wiḍnin, ad tt-nessken i waɛraben n Lǧelfa, ad tt-nessken i waɛraben n la Syrie, d wanda nniḍen. Deg leqdic-a i ɣ-izemren a ɣ-isdegger ar yimal, ar wayen yelhan, ayen i yexdem Yeɛla Seddiqi f Meɛtub, yessufeɣ-d adlis i isemma Mon nom est combat. Isem-iw d imenɣi. Yekkes-it-id gar deg wawal n Meɛtub Lwennas, qu'est-ce qu'il a fait? Il a rassemblé une grande partie n yisefra n Meɛtub, il les a traduits. Akken i texdem Taseɛdit Yasin i yisefra n Ayt Mengellat.